Oke, baiklah. Jadi hari ini kita akan masuk subtopik terakhir dalam pengamiran, yaitu 3.4 aplikasi pengamiran. Dalam aplikasi pengamiran ini, kamu akan aplikasikan pengetahuan kamu untuk cari luas dan isi padu yang kamu sudah belajar dalam 3.3 sebelum ini. Oke, cuma dalam aplikasi ini dia akan bagi dalam situasi sebenar lah, dan kebanyakan kamu banyak gunakan aplikasi ini dalam bidang ekonomi, biologi, dan statistik. Oke, so kita mulakan pelajaran kita dengan melihat contoh 24. Oke, contoh 24. Baiklah, raja di sebelah menunjukkan keratan rentas bagi sebuah mangkuk berbentuk parabola. Oke, jadi berbentuk parabola. Mangkuk ini berbentuk parabola. So, sekarang kamu kena tahu apa itu parabola, bentuk parabola, dan di mana kamu nampak ini. Ini parabola ini kamu boleh nampak jumpa dalam graf kuadratik. Oke, dalam graf kuadratik. So, kalau kuadratik otomatis kamu kena ingat y sama dengan ax square plus bx plus c, kan, dimana kuasa tertingginya mesti ax square. Oke, itu kamu kena tahu. Seterusnya, parabola yang fungsinya boleh diwakili oleh y sama dengan ax square. Nampak? Y sama dengan ax square. Jadi fungsi kamu sekarang ada y sama dengan ax square. Oke, jadi nampak dia ax square. Kenapa ax square? Sebab bentuknya itu bentuk kuadratik ataupun parabola. Di sini kamu diberi satu diameter dan kedalaman. Diameter boleh diwakili dengan diameter kamu sama dengan 12, dan juga kamu dibagi kedalaman. Kedalaman nih macam tinggi lah, atau T. Kedalaman sama dengan kita pakai H. Kedalaman diameter H lah. Kedalaman sama dengan 2. Oke. Tunjukkan bahwa di sini diminta kamu tunjukkan bahwa E itu sama dengan 1/18. Oke. So kamu kena proof atau tunjukkan. Dan satu lagi soalan disuruh kamu untuk cari isi padu. So bila mention tentang isi padu, kamu kena otomatis tahu macam mana untuk cari isi padu. So isi padu sama juga macam luas, sama ada kamu cari dia tuh pada dikamirkan pada paksi X atau pada paksi Y. Bila kamu cari isi padu dan dia kamir dekat bahagian paksi Y ini, so otomatis kamu punya belakang itu dia mesti berakhir dengan di Y, and then kamu tambah pi x square. So ada limit B lah. Jadi ini untuk V kamu. Lagi satu, bila dia kamirkan pada sebelah X, pada paksi X, bila dia kamir pada paksi X, contoh begini, bila dia kamir pada paksi X, so kamu akan ada V sama dengan B pi, di belakang akan jadi dx, dan di sini akan jadi y square. Oke. Jadi sini kamu ada dua perkara. Jadi apa yang kamu perlu buat sekarang adalah tentukan dia pada balik. Kalau E sama dengan 1/18 ataupun bukan. Tapi dia akan 1/18 lah, sebab dia suruh kamu tunjukkan. Jadi jawabannya memang 1/18, sorry. Seterusnya cari isi padu.
dalam sebutan pi. Macam Miss ingat, bila dia bagi tahu kamu dalam sebutan pi, kamu jangan pergi tukar pi itu pergi nombor ya. Biarkan dia dalam bentuk pi. Lagi bagus nih, memudahkan kamu sudah. So, di sini kamu dibagi satu mangkuk ini, mangkuk. Jadi Miss sudah ambil tuh mangkuk, kasih keluar dia. Oke, so kita hanya berfokus kepada mangkuk kamu. Ini mangkuk kamu tuh. Kita keluarkan dia. Oke. Jadi daripada mangkuk ini sebenarnya kamu boleh aplikasikan satu pengetahuan isi padu. Oke, di mana mangkuk ini kamu boleh jadikan dia sebagai graf kuadratik. Tidak smooth pula. Jadikan dia satu graf kuadratik. Alright. And then kasih keluar balik nih gambar. Cuma never mind lah. So dari sini kamu ada satu paksi satu graf di mana kamu ada paksi X dan paksi Y. Ini adalah graf kamu di mana dalam soalan dia bagi sebagai Y sama dengan EX square. Y sama dengan EX square. Sekarang ini dia ada bagi kamu maklumat, dan maklumat itu kamu perlu masukkan, di mana dia bagi kamu kedalaman mangkuk itu adalah 2 cm kan. Maksudnya adalah dia punya H sama dengan 2 cm. Ini 2 cm. So koordinat di sini adalah 2. Ini kosong. Kemudian dia bagi tahu kamu diameter mangkuk tersebut sama dengan 12. So ini panjangnya adalah 12. Jadi untuk kita cari radius, kita kena bahagilah diameter bahagi 2. So kamu akan dapat dia punya radius. Kenapa kita perlu cari radius, Miss? Sebab kita mau tahu panjang yang separuh nih saja ya. Oke, panjang yang separuh nih saja. Ini kita kena cari. Sebab kalau kita cari isi padu, maksudnya isi padu dia berpusing 360 derajat. So kita dapat kedalaman mangkuk itu terus. So kita hanya perlu cari yang radius sahaja. So kita ada persamaan tadi fungsi tadi Y sama dengan X kuasa 2. Sekarang ini dekat graf kamu kita ada radius sama dengan 16. Maksudnya di sini adalah X kamu ini sepanjang 6. Di sini pun akan jadi panjang 6. So di sini kamu ada dia punya titik koordinat sama dengan 6, 2. Oke, 6, 2. Kenapa kita perlu tahu, Miss, dia punya koordinat? Kenapa kita perlu ambil koordinat? Sebabnya kita mau cari nilai E. Kenapa kita cari nilai E? Soalan mau kamu buktikan atau tunjukkan E sama dengan 1/18. Jadi kamu ada koordinat 6, 2. Oke, di mana ini adalah X dan ini adalah Y kamu. Masukkan dalam persamaan kamu. Y sama dengan 2. X kamu 6 kuasa 2. Jadi 2/6 kuasa 2 sama dengan E. Mana Miss kasih terbalik sama saja itu maksudnya. Di mana E kamu adalah 2/36. Kecilkan dia. Kamu akan dapat E sama dengan 1/18. So di sini terbukti.
Oke, terbukti E itu adalah 1/18 ya, yang ini. Alright, itu untuk soalan dia minta tunjukkan. Sekarang kita proceed kepada soalan seterusnya, yaitu cari isi padu. Macam mana kita mau cari isi padu? Oke, jadi cara kita cari isi padu adalah kita ambil formula isi padu. Oke, kita lukis balik graf kamu. Graf yang sama kita lukis. Graf yang sama. Graf yang sama di sini y sama dengan 1/18 teruslah. Kan kita pakai terus 1/18 sebab E kita sudah jumpa x square. Oke, so kita ambil yang itu. Sudah ambil, bawa dia keluar. Oke, inilah graf kamu. Jadi kita sudah bawa dia keluar. Sekarang kamu hanya fokus kepada macam mana kamu cari isi padu yang kamu belajar kemarin. Jadi di sini kan kita mau isi padu daripada 0 hingga 2 sebab kedalamannya adalah 2. Maksudnya tingginya itu adalah 2. Jadi dia mau sebenarnya isi padu ini. Bila di sini berpusing 360 darjah, dia akan membentuk satu mangkuk, kan? So tidak perlu cari kedua-dua bahagian x, y. Jadi oke, kita tulis balik V. Kita tulis balik V. Kita tulis balik V sama dengan dia kamir di paksi X kau di paksi Y. Oke. Kamu tengok dia berada di mana? Dia menuju paksi Y. So, kamu kena tulis dy. Oke. So, pi bila dia dy maksudnya di dalam itu mesti x square. And then limitnya macam mana? Limitnya kena tengok pada paksi Y kamu. Limitnya adalah di antara 0 hingga 2. Baiklah. Sekarang apa yang kamu perlu buat? Apa yang kamu perlu buat adalah masukkan nilai x square itu. Oke? Macam mana kita mau tahu x square? Kamu ada y sama dengan 1/18 x square. Betul? Jadi caranya adalah kamu biarkan x square bersendirian sebab kita mahu x square itu sendiri, nampak? Di sini adalah x square. Jadi biarkan dia bersendirian. So, di sini 1/18 pindah ke sebelah, di mana kamu akan dapat 18y sama dengan x square. Kita kamir 0 hingga 2. Pi x square itu tukar kepada 18y dy. Oke, so kamu tulis balik 02. Oke, 18 pi ini dia constant ya, so kamu boleh gabung dia 18 pi y dy. Oke, so di sini kamu nampak bila kamu ingat kita belajar pasal dia punya sifat ataupun karakter untuk pengamiran. Bila dia constant itu dia boleh bawa keluar. Jadi maksudnya di sini nanti dia akan jadi 18 pi 02 y dy. So di sini yang kamu perlu kamirkan hanyalah y. Jadi kamu ada 18 pi kamirkan y. Kalau dia tiada kuasa maksudnya dia 1 saja. Tambah 1/18.
1 tambah 1. Tutup kurungan 0,2. Ingat ya, dia ada limit. So, kamu tutup dia dengan 0,2. Jadi 18 pi sama dengan Y2 per 2, 0,2. Sekarang kita masukkan limit itu dalam Y. 18 pi 2 kuasa 2 per 2 tolak 0 kuasa 2 per 2. Apa yang kamu akan dapat? Kamu akan dapat 18 pi kuasa pula. 18 pi 4 per 2. So, boleh kecilkan. Ini akan jadi kosong kan? Ini akan jadi kosong. So, 4 per 2. Jadi kamu akan dapat 18 pi 2. So, jawaban akhir kamu akan dapat 36 pi. Itu saja untuk soalan ini, ya. Jadi beginilah lebih kurang jalan kerja yang kamu perlu lakukan. Tapi kalau kamu boleh ringkaskan lagi, ringkaskan. Cuma jangan perkara penting itu kamu buang, ya. Oke, itu saja untuk video kali ini. Terima kasih.